Tabuni jarawo agnislai kebangke subalai manuksago amjayo khorosasik sakhania angke bono palbak sak khlaiui thansa khlaiui lukurok se mansak subalaima nuksago abo haino champaawar Parsuram kamini umor sakra ranajang debma mungui bua sok thani derama bai jibi sakham nogo nairika paithago doktorni phasingtui cancer bemar manjaka hinui saklai rwjaka tabuk thongoro klaijak lukhungo tei samung khlaijaknai kwrui aboni bai lukhungo sugya wngjak jora jorao masaya maningya abo hairok koktwma manui tipra mothani adung tei adung juro thangui je mansak subai laikha Yafar gatei bobai sakhamero. Hambai sini media person suno no kini hai sabtung sabtung jora no suno no itu ri to magi no berake hambai so tini coba tu kana suno thama kai aba 26 asram bari constituency ni bisio khojak west ambassador disini 2 number ward pusam kami hinjago oro sini chakra khoroksa ranajong deborma bini umur kai 64 ungka so krama kai bo bini bukugo buan sogoya kai buan hoite je kesanggai tabuk kai cancer ungkani chungkhanao atono bo treatment khaimia nog nukungo bo sachino sala tei basa sungo khordon tomo kai roba kyan chungkhanao nogo borok bihik basa simino income khanai bo chala sachino abon bagai tini income khainai chuno saimano nog nukungo income khainai cho chala rabokno tabuk bihik simino nogo tongo borok regar sumi kicha kicha khayo abakene bol kali tongo haikono treatment khaina bagai rang kisa kwrui haikono chung khor manai chung tini khaikya chung rang kisa kwrino kwrui bisingtui bano chung tini khatonga bisingtui chung khoksa khuni bano borno chung rinani phailajaka chung tono jono rang khoksa khuni chuba chu rilaino chung tini borno rinani phailakya oro phaimanjak phikya ang niji political district ni working president Rijit Deborma tei ang logi tongo tini 26 Asrambari block committee ni vice president tini borong rang Subol Singh tei tongo TWF block committee ni vice president borong rang jok Jugina Deborma tei TWF ni no treasurer ni borong rang Bina tei block committee ni no committee member ni borong rang Monoranjan tei monitoring committee ni o 2 number ward no member jugo tin logi tongo tei logi tongo chini senior leader ok chini borong rang da Prasanto da Songkorsong apore chini Manobendra Song tongo tei Pobendra tei kabongo tongra logi ang joton bung sakala karok tei jara phaimia boro rang tebo rohai tongo chini yago chungaba hakeno rang khoksa khone tini borno suba jokhainani tongro phailamani Bobai bemar manjak mani kono doctor rok na naijak tei busuk joroti borok naijak khanung saidama. Ang kicha je khanama angkai borok jibiro naijak hain khanao bua je songma hakeno ngoi ngai tabuk je borok cancer angkaini doctor borno sapo kini borok rang kusa tini bagi treatment bagi thangmaya kana sung borno suggestion likha je jibiro je semo tini asoti bono kaisa tini cancer hospital tongo jibiro aboni bisingo bongni Ayushman card wo tongo khanao aro thangna borok free treatment no manai aboni sung borok suggestion likha je next time borok jibiro thangai treatment khaina angkha.